Noon, wala na kahit taligsik ko. Gamay na lang gikayong ulan. Pero dagong palang gyapon. Pero kanina nagbuntag ang ulan. Kwanta karon. Oh, papatay alas 10, alas 9 kapin. Taligsik lang. Wala epekto sa bagyong Inday. Diri sa Valencia City, Bukidnon. Pili-pili ang lugar nga naibaha. Cancel ang mga klase sa tanang eskwelahan. Ang Valencia City. Yun na ang ulan. Pero ang dagom, napa. Kapay siguro, ulan pa di kotro. Pero dili na kayo kusog ang ulan. Padulong taog si CMU guys. Central Mindanao University. Atong bagyo ng ilo.
Medyo, hindi pa rin eh. Yata sa Gaisano nga bago guys. Pero sa Valencia City. Bukid doon. Ang simbahan dari sa San Agustin Paris guys, parokya ni San Agustin, no? Pertinggan ako. Sunod takang uping nga sa panta. Nani oh. Mamugos gud, uksok-sok. O nga makabaran na day ka. Ano yung bantayanan? O may gani kay giveaway ang dako nga sakyanan. Inbeam mo ni negosyante diri sa Valencia nga pinakakaraan nyo, Valencia Minimart. Infinity Mall. Mo ni ang Valencia City guys. Pagi ang mga dagkong sakinan karon kay wala na truck ban.
Dust on my jacket, blood on my pride. O ano yung game tank karon sa Valencia City, Bukidnon. Ang tipo. Riding shotgun tonight. The engine's roaring like a wounded beast, while the ghost in my head won't leave me in peace. I crossed state lines chasing yesterday, but every mile just carried the day. The moon hangs low like a warning sign, and the devil keeps walking a step behind. I've been running so long, I've forgotten what I'm running from. There's a devil in the rear view, but he ain't catching me tonight. I got fire in my veins, lightning in my eyes. Devil in the rear view keeps calling out my name, but I was born for the battle, baptized in the flame. Radio screaming an old blue song about broken hearts trying to move on. Every note hits like a loaded gun, reminding me of who I've become. I dance with danger all my life, held my dreams at the edge of the knife, but every scar became a map, leading me back from the traps. There's a devil in the Yan atas Lumbo guys. but he ain't catching me tonight. I got fire in my veins, and lightning in my eyes. Devil in the rear view keeps calling out my name, but I was born for the battle, and baptized in the flame. Sus, kadangdog. Kadangdog. Kadangdog kaya tanaw ng ano. Karsada oh. Kasa. Espalto. Dili makita ang Musuan Peak guys. Tungod sa fogs. Rolling over the hills, but my heart beats loud still. No fear left inside these bones. I walk through hell all alone. There's a devil in the rear view, but he ain't catching me tonight. Padulong taog Central Mindanao University. Devil in the rear view keeps
Still mine, still free. Yan ito sa diri sa Simyo. Daghang kay ka makita nga mga baligya, maligya o prutas sa atbang. Sa diri. Atas kurbada sa Musuan. Thousand ghosts round the road. Never tried to find my soul for free, but it couldn't help what he saw in me. Tonight we're gonna live forever. Dying tonight. Usok ang ulan, nasa Simyo. Narata sa Simyo. Ano ilahang overpass. Pinaka-milyon ang gasto, ano eh. Sa atin 1500 ha? Pwede media, sir? Para may kwan? Record? TOR. DOR. Kami sa admin. Ito kami yung TOR. Di atas Central Mindanao University. Ulan. Ay. Balik na ito.
Ay, president pa na ni Dre. Sila, pagkita kita. Parking space for university. President, mandene. Dalain ka parkingan ani God. Puno man God. Nasa din na lang ang sabot rin sila. Dali na bitaw mi Dre. Sabot rin sila PWD ko po. Basta dahil PWD magkabadlong dahil. Joke. Narao. Parking space for university president. Nada nag-graduate karon no? Graduation day karon day. Graduate schools. Hello guys, yan natag sa inyo. Kay ako kami sa tiyor sa among anak. Requirement sa yung trabaho. Sa Valencia kanina walay ulan, yung lang na. Dari sa Simyo karon, ulan na. Naghemtang hi. Hello sa nagtanaw. Parang daot ng akong mata. Di na ko mabasa ang kwan. Daghang salamat sa nagtanaw sa atong live, sa atong pagbiyahe.